Тӑван ҫӗршыв историне тӑван халӑх йӑли-йӗркине пӗлетӗр-и? Тавракурӑм шайне этнографи диктантне ҫырса тӗрӗслеме пулать. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн акци Раҫҫейри мӗнпур регионта пуҫланчӗ. Пирӗн республикӑра ӑна ҫырас текенсем Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кирек мӗнле тӗнпе пурӑнсан та, кирек мӗнле чӗлхепе калаҫсан та ырӑпа усал, пурнӑҫра хаклакан енсем пуриншӗн те пӗр. Диктанта шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ те. Халӑхсен уйрӑмлӑхне, эппин, пуянлӑхне кӑтартма. Эпир пурте хамӑр ҫӗршыва пӗр тан юратнине ҫирӗплетме. Диктанчӗн тӗп тӗллевӗ вӑл халӑхӑн тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫне, унсӑр пуҫне культура енӗпе мӗнле уйрӑлӑхсем пулнине тата ҫи-пуҫ те тата йӑла-йӗрке те кӗрет. Паллах, ҫак диктанта ҫырма хутшӑнакансен тӗллевӗн те вӑл хӑйсен ӑс-хакӑлне, пултарулӑхне кӑтартасси. Е пӗрре мар кӑна хутшӑннӑ, темиҫе те хутшӑнса куртӑм. Ыйтӑвӗсем пит йывӑрах мар, вӑл тест формиллӗ, анчах кӑштах шухӑшламах тивет. Ҫырма пултаракансем тата хутшӑнакансем кӑмӑлпа хутшӑнса ҫак диктантра хӑйсен пӗлӗвне кӑтартасса шанатпӑр. Акцие хутшӑнакансен 45 минутра 30 ыйтӑва хуравламалла. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ Раҫҫей историйӗ пирки. Вуннӑшне вара регионти йӗркелӳҫӗсем кунти халӑх пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарса йӗркеленӗ. Ку ыйтӑвӗсем пӗтӗмпе халӑхсен культурипе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑвӗсем ҫине шухӑшласа илсе ответне шутласа, хуравне шутласа тухма пулать. Анчах та хӑш-пӗр ыйтӑвӗсенче тӗрлӗрен япаласем ҫинчен ыйтаҫҫӗ. Тӗрлӗрен кайӑксем герб ҫинче мӗнле вырнаҫ, мӗнле кайӑк вырнаҫнӑ сӑмахран, хӑш халӑхӑн. Ун пек ыйтӑвӗсем маншӑн кӑшт йывӑртарах пулчӗҫ. Акци Раҫҫейри мӗнпур регионта чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен иртет. Ыйтусене онлайн мелӗпе хуравлас тетӗр пулсан Мир этно пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Диктанта виҫӗ чӗлхепе тухма пулать: вырӑсла, акӑлчанла тата испанла. Пӗтӗмлетӗвӗсене пӗр уйӑхран пӗлтерӗҫ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусене илес пулсан пирӗн республикӑра пурӑнакансем историе япӑх мар пӗлни ҫирӗпленнӗ. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту 54 балл пулсан пирӗн республикӑра диктант ҫыракансем вӑтамран 57 балл пуҫтарнӑ. Мӗн пур ыйтӑва тӗрӗс хуравласа 100 балл илекенсем те пулнӑ.